Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа машьынала ҳрышьҭагыланы ҳандәықәлоз, иарбан ҭыԥқәа ҳазҭаараны ҳаҟоу ҳаздырӡомызт, ус ҳнаӡеит Елыр ақыҭанӡа. Амҩаду аҟынтәи игәыгәҭажьшәа иҟоу ҩнык гылан, алашара аркыназ ус ҳгәы иаанагеит, абраҟагьы царҭа змам ауаа нхозар акәхап ҳәа. Ҳагәгьы иаарыцҳанашьеит, аҩны ҳанаадгыла еилкаахеит акриптовалиутатә фермақәа ахьықәгылаз аҭыԥ аҿы ҳшааз. Ахьчаҩ даҳԥылеит, афермақәа рышьҭыбжь ӷәӷәан. Излеилкаахаз ала, араҟа иқәгылан 370 ферма. Дара хкы-хкылагьы ишоуп, хԥа-ԥшьба хкы ыҟоуп, ишгәашәҭаз еиԥш, зегьы абра шәыла иабоит. Ҳара инаҳагӡоит ҳадҵақәа, ҳнапынҵақәа инарылагӡаны, иара амҽхак злаҭбаауала, абас аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳамгар, ҳара ҳфымца асистема ишаԥырхагоу ала, нас уи зегьы иаҳдыруоуп, еилаҳкаауп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа афермақәа рыцәаны амҳәра аадырхеит. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ражәақәа рыла, 370 ферма сааҭк 925 киловатт ргоит. Аԥшәма иоуа ахашәала акәзар, бжьаратәла миллионки бжаки рҟынӡа инаӡоит. Изтәу ҭелла ҳаҽрымаҳамдаӡеит, избанзар уи иоперативтәу информациоуп. Ҳара изтәугьы ихаҭара шьақәыргылазаргьы шьақәыргыламзаргьы ҳәара азин ҳамаӡам. Ҳаауеит аҭыԥан, аус ауа иамоу гәаҭаны, нас ишгәашәҭаз еиԥш, ҳара анаҩстәи ҳшьаҿақәа ҟаҳҵоит, аусура аанаҳкылома, мамзаргьы иара афымца алашара иааиуа зынӡаск ацәаҳәақәа хырҵәартә аҟынӡа ианнеиуа убризы аҭагылазаашьақәа иҳрықәшәахьеит, избанзар ианаҿаҳхлак анаҩсан, уи ауаагьы ҳақәшәахьеит, анаҩсан ҿыцны аусура иаладыргоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа дәықәлеит даҽа ҭыԥк ахь ироуз оперативтә информациа инақәыршәаны. Елыр даҽаџьарагьы иқәгылан афермақәа. Амҩаду аҿы инагаз аинтернет цәаҳәа ҳамҩақәнаҵеит, амҩа аркыназы шьапыла ацара ҳақәшәеит. Афермақәа рыбжьы уаҳауамызт, аха дара шракәыз харантәигьы иубарҭан. Араҟагьы ахьчаҩ ида уаҩԥс дыҟамызт, уи афермақәа аус руӡом иҳәеит. Аха аспециалистцәа игәарҭеит урҭ ааигәа ишаҿыхыз, аҳәара уадаҩуп амчратә усбарҭа аусзуҩцәа шнеиуа рҳаны идырцәоу, мамзаргьы русура ааннаркылоу. Ари аҭыԥ аҿы иқәгылоуп 752 ферма. Урҭ ирыҵаркуа афымца ихшарҭақәа ҩба. Ари аферма ду ҳәа иԥхьаӡоуп, рҳәеит аспециалистцәа. Иара ҳанааиз абыржәы амомент азыҳәан аус ауӡомызт, иаҿыхны иҟан дара амайнинг мыругақәа. Хыԥхьаӡарала 752 цыра ҟалеит, анаҩсан ҳара ҳусбарҭа акәзар, аҿакыгақәа абра иҟоу зегьы амҳәырқәа рааҳархеит, анаҩсан аферма аусура иацланаҵартә еиԥш алшара амаӡам. Анаҩсан, ҳәара аҭахӡам, аиԥылара ҟалоит, аҿцәажәарақәа ҟалоит. Уи адагьы иара макьана азин ыҟаӡам ахаҭа аусура азыҳәан ҳәа, иахәҭоу аҷыда адҵа ҟалаанӡа аиҳабыра рҟынтәи аусурақәа аанкылазаауеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа аԥшәма фермақәа рҿы акразин шимам атәы зҳәо ашәҟәы ахьчаҩ инапы иадыркит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аратәи афермақәа инырхуа афымцамч ахә бжьаратәла 600 нызқь иреиҳауп. Аԥшәма инаҭо хашәала 4 миллионки бжаки инархысуеит. Анаҩс агәаҭарақәа ирыдҵан Очамчыра аҩбатәи араион аҿы. Ари аҭыԥ аҿы иқәгылан 57 ферма. Аха ҳара ҳанаҭааз аамҭазы алашара ыҟамызт, аспециалистцәа араҟагьы амҳәыр аадырхеит. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа изакәанымкәа иқәгылоу афермақәа раарԥшразы аусурақәа ирыцырҵоит аринахысгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.